do da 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 do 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 da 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 la do da do la da la da da do do da la da da do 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 da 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 la da do da do a do la do la do la do la da da. Everyday living takes on a whole new character at Discovery 2, the symbol of the good life at Concord Park Place in North York. Visit concordadex.com for more details.